Тываның чогаалчылар эвилелин тургустунгандан бээр 80 чылдаанынга тураскааткан байырлыг хуралды Кызылда Улусчу чогаадылга бажыңынга Тываның чогаалчылар эвилелиниң баштаар чери эрттирген. Республиканың кожууннарында, ол ышкаш найысылал Кызылда чурттап чоруур хоочун болгаш аныяк чогаалчылар ол хүн барык шупту чыглып келген. Москвадан болза Николай Фёдорович Иванов деп чогаалчы чедип келген. Бо болза бистиң Россияның чогаалчылар эвилелиниң чаа даргазы болур кижи-дир. Ооң мурнунда 1987 чылда Сергей Иванов деп кижи келген. Ол ынчан болза дем ол көңгүс бир янзы бир өске үе турган. Ам бо чогаалчының чугаалап турары болза дем ол колдуунда бүгү Россияда чогаалчыларның байдалы мындыг, дем ол саң-хөө талазы-биле күрүнеден деткимче черле шоолуг эвес, канчалдыр черле шуут куруг. Шагда-ла 1998 чылдан бээр гонорар-даа чок. А мен болза 83 харлыг кырган чогаалчы болза, дем ол пенсиям-биле чурттап турар мен. Районнарда, чалалгаларда ынчаар чоруп турар-дыр бис. Мону черле бистиң чазаавыс-биле кады черле сүмележип көрүңер. Бистиң бо мындыг берге айтырыгларывысты дээривиске, ам элээн даргалар-биле болза ужурашты, хөй-ниити палатазының даргазы-биле, чазак даргазы-биле-даа ужурашты. Тываның чогаалчылар эвилелинде херээжен чогаалчылар база эвээш эвес. Оларның бирээзинге өскен-төрээн Сүт-Хөл кожуунун алдаржыдып, эмчи кижиниң чымыштыг ажылын чогаалдарынга бижип чоруур шүлүкчү Раиса Ховалыгны хамаарыштырып болур. Тыва дылдың деңнели амгы үеде аажок бедээн. Чогаалчылар эвилелиниң удуртукчузу Сайлыкмаа Санчаковна хөлчок эки удуртуп, аныяктарның хей-аъдын көдүрүп, аныяктар ном-дептерни безин эңдерик үндүрүп ап турар апарган. Аныяк чогаалчылардан меңээ бузураш Тимур Кадынова, Аяс Санчай-оол, Юрий, Чаа-Хөл чурттуг, Улуг-Хем чурттуг мындыг оолдар дыка чогаадыр. Оон Дарима Ооржак дээш ындыг аныяктар эңдерик бар. Төөгү барымдаалыг чогаал бижээчиниң автору, национал литература шаңналының лауреады Александр Ондар бо удаада база төөгү-биле холбаалыг улуг чогаалды бижип эгелээнин дыңнадып турар. Колдуу-ла поэзия эвес, проза сонуургаар кижи чордум. Ынчангаштың проза, калбак чогаал, тывалаарга болза калбак чогаал, тоожулар, оон чечен чугаалар. Ам болза база-ла дем бижээчи ышкаш элээн төөгүге оптарып чыдыр мен. База элээн улуг хемчээлдиг чогаал үндүрүп аарын кызыдар мен. Ада-өгбезиниң өскен-төрээн чурту Чөөн-Хемчик кожууннуң Шеми дугайында дыңнап ханмас ырларның сөзүн бижип чоруур шүлүкчү Геннадий Куулар база бодунуң бодалдары-биле үлешти. Тывада ам чараш черлер эңдерик, ам чүгле чер-чурт дугайында эвес, ам мында өске бо бистиң ам улуг артистерниң ырлап турар ырларында ам чилээрге, «Дыңнаксанчыг үнү чараш» дээн ышкаш ол ырыда болза, мында ол клипти бо Тываның чүгле чаңгыс черинге эвес, аңгы-аңгы черлеринге тырттырган болуп турар. Ам ону бис доо Манчүрекке барып, оон бо Кызыл кожуунга, Бии-Хем кожуунга дээн ышкаш, бо аңгы-аңгы черлерге тырттырып алгаш, ынчаар үндүрүп келген бис. Оон аңгыда бо сөөлгү үеде бо чоннуң сонуургаар, ылаңгыя хар-назын чоруп улгады берген кижилерниң сонуургаар, дилээр ырызы «Далашпадаан» деп турар ырыны база ам база бо клип кылдыр үндүрерде бис ам Тываның аңгы-аңгы черлеринге тырттырган бис ам. Чижээлээрге, ол ам көвей дуруяалар тырттырар дээш база дыка хөй черлерин кезип чорааш, доо ол Бии-Хемниң ол аржаан бертинде ол улуг чевег, улуг курган, ол черлерниң база бертинден оон тып алган бис, ол чүс-чүс, муң-муң дуруяалыг черни. Тыва чогаалга салым-чаяанныг шүлүк бижип чоруур аныяктар бар-даа болза, школада тыва дыл кичээлдери эвээш болуп турарын байырлыг хуралдың киржикчизи, школага ажылдап чораан башкы, Каа-Хем кожуундан келген шүлүкчү Май-оол Монгуш хараадал-биле чугаалады. Мээң билир үем-биле бо үени деңнеп кээрге, ам шүлүк чогаал бижиириниң талазы-биле аажок сайзыраан болуп турар. Ынчалза-даа школаларда, мен ам бо школага ажылдап чораан башкы кижи болгаштың, ам эскерип чоруурумга, школаларда тыва дыл уроктарын эвээжедип каапканы, казып каапканы хомуданчыг болуп турар. Ынчангаштың мен-даа болза, пресс-министр болзумза, ол тыва дылды шуут бичии-даа шак кызырбас ийик мен. Ам чүгле ийи орук шак арттырып каан, өскелерин тыва дылды кызырып каапкан дээрге арай хомудажыг чорду. Бии-Хем кожууннуң төвү Туранда дугаары 2 школаның башкызы, чогаалчы Меңги Ооржактың бодалы-биле алырга, өгбелерден дамчып келген төрээн тыва дылын келир салгалдарга, уйнуктарга дамчыдар улуг харыысалга амгы үеде улуг назылыг кижилер, кырган-авалар, кырган-ачаларга онаажыр. Амгы үеде ам тыва дылдың байдалы дээрге ам шала ам орта назылыг, кожа улуг назылыг улустар эки чугаалажып турар, ажыр база ам дүвүренчиг байдал уруглар садтарының, бичии уруглар садтарында өөреникчилеривис, бичии уругларывыс арай бо интернеттиң салдары-биле ам арай дылын чедир билбейн турар. Бис ам ол дылды өг-бүле, эң-не кол чүве ада-иелер, өг-бүле кырган-авалары уруглары-биле тывалажып чугаалажыр болза эки. Ам анаа амыдыралдан көөр болза, улуг-ла кырган-авазы орустажып чугаалажып чоруур чедир кудумчуда. Ынчангаштың ам ол өгбелериниң дылын, өнчүзүн улуг уругларынга дамчыдар бо дийин. Ам ол хүлээлгевис. Чогаалчы кижиниң сагыш-сеткили ниитилелде өөрүнчүг-даа, муңгаранчыг-даа болуушкуннар-биле аразында быжыг харылзаалыг. Ынчангаш көрген-билген чүүлдеривис бижип чоруурувус ол деп, билдингир шүлүкчү Тимур Кадын-Ава демдегледи. Чогаал ажылы шуут турупкан деп болбас. База бистер боттарывыс черле сүмелешкештиң, амгы үеде кандыг үе чоруп турарыл деп, шак-ла мындыг айтырыгларга даянып алгаш бижиир-дир бис. Чижээлээрге, амгы үеде болза Украинада дайын чаа болуп турар. Олар, ону шупту билир бис. Ынчангаштың бистер шериг эрттирип турар оолдарывыс, дайынга киржип турар оолдарывыстың сүлде-сүзүү бедип чорзун дээштиң, оларга хамаарылгалыг шүлүктерни база бижип чоруур бис. Ол шүлүктер ыры-даа апаргылаан, чижээлээрге болза «Кара Арбиш» деп бөлүкте Ачыктың Нурзат-биле база ол ырларны ырлап чоруур. Кол-ла чүве чогаалчы кижиниң ам иштики сагыш-сеткили частып орар чечен ышкаш, ындыг чараш боор экен. Ийе. Шупту чүүлге амырап, өөрүп чоруур болган чогаалчы кижи. Ийе, эскергенин бижиир, сагыш-сеткилин үндүр бижиир боор. Ону үндүр биживес болза, ол кижиге ам маа ынчангаш ынчап чыдып бээр аан. Ийе, хөрээнге ышкаш, хөрээнде шуут бир-ле көс кыпкан чүве дег боор аан. Ол көстү шуут өжүрүп, ол кажан сагыш-сеткилин үндүр чугаалаптар, үндүр бижип, шүлүк кылдыр үндүр бижиптер болза, ол көстү ам өжүрүп алган деп билип аар аан че. Тываның Чогаалчылар эвилелиниң тургустунганындан бээр 80 чылдаанынга тураскааткан байырлыг хуралга Россияның Чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң даргазы Николай Иванов, Күрүне Думазының даргазының оралакчызы Шолбан Кара-оол, Тываның Баштыңының оралакчызы Елена Хартикова, Тываның Хөй-ниити палатазының даргазы Анатолий Дамба-Хуурак болгаш Хакас Республикадан, Новосибирский, Красноярский хоорайлардан чалаткан чогаалчылар кээп киришкен. Хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, хүндүлүг чогаалчыларывыс, силер болза бистиң тыва чоннуң болза ужуру силер, эң-не кол кижилери силер. Ынчангаштың болза бо хүн кажан дайын-чаалы үезинде, берге үеде силерниң сөзүңер, силерниң чижээңер биске дыка херек. Тыва чечен чогаалга киирген үлүг-хуузу дээш Чөөн-Хемчик кожуунда «Чаа орук» солуннуң кол редактору Вячеслав Монгушка «Тыва Республиканың алдарлыг ажылдакчызы» деп хүндүлүг атты тывыскан. Спасибо большое. Тываның Чогаалчылар эвилелиниң кол хүндүлүг аалчызы, Россияның Чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң даргазы Николай Иванов Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг-биле, ол ышкаш Хөй-ниити палатазының даргазы, культура сайыды-биле ужурашкаш, ай санында үнүп турар «Улуг-Хем» альманах болгаш тыва чогаалчыларның ажылдаарынга таарымчалыг оран-сава дугайында айтырыгларны чугаалашканын дыңнаткан. Байыр чедирген соонда Россияның Чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң даргазы Николай Иванов Тываның Чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң даргазы Сайлыкмаа Комбуга Россияның Чогаалчылар эвилелиниң тугун байырлыг байдалга тывыскан. Мерген Ондар, Владимир Сюртук, Белек Ооржак, телекомпания «Тыва 24».